Awe mainta nos kier a comparti cu nos comunidad cu fraccion di avp ayera tardi a entrega un nota di su vision di e ruta alternativa pa nos cana pa locual ta trata nos posicion den Reino, nos cooperacion den Reino, pero tambe ariba e recuperacion social economico di nos pais. E nota aki ta forma parti di un nota completo di Parlamento di Aruba cu lo bay pa Tweede Kamer, Eerste Kamer y tambe lo bay pa Gobierno Hulandes. Y den e nota di fraccion di avp nos ta dileña e caminda pa cana pa asina nos por haña un alternativa pa locual tin ariba mesa n'e momentonan aki. Nos ta un partido cu a inverti hopi aña den Reino, nos ta kere den Reino, nos ta mira e balor agregá den Reino i nos ta kere ora ku Reino por haña otro ariba un kaminda ku ta bai proveé mas stabilidat, oportunidat pa progreso di nos hendenan, ta bai sirbi tantu Reino komo Aruba. Den e apertura di nos nota, un nota supstansial, un nota ku ta supstansiá E pensamentunan di e ruta alternativa ku nos tin ku kana pa huntu sali for di e situashon difísil aki, n'e momentunan aki no ta Aruba, no ta Kòrsou, Sint Maarten, Hulanda so ta den búskeda pa kontestanan grandi. Henter mundu ta den búskeda pa kontestanan grandi n'e momentunan aki. Henter mundu a wòrdu sakudí pa un pandemia ku práktikamente a stagna ekonomia di paisnan pa dos aña, a kousa un isolashon grandi di komunidatnan pa mas ku dos aña práktikamente. Nos a mira edukashon di nos yunan a wòrdu kambiá ku hopi efektonan negativo, kaminda hóbennan no por a bai skol, no por tabatin interakshon ku otro hóbennan i tampoko tabatin interakshon ku nan edukadornan. Nos a mira nos sistema di salubridat bou di un preshon enormemente grandi i nos a mira ku e industria di hospitalidat, di turismo, no únikamente na Aruba, si nos mira efektonan ku e tabata tin na Hulanda, na Merka, pa restaurantnan, pa hotelnan, e impakto tabata sumamente grandi. Es desir, ku no ta Aruba so, no ta Hulanda so ta den búskeda di un ruta alternativa, un ruta pa nos por sali for di e retonan ku nos tin na e momentonan aki, pero práktikamente.